ke taki au. He ko koe pē taukei, he tahi pē Mālō e tau maʻu e efiafi ni kāinga lotu. Mālō e tau maʻu he efiafi ni kāingalotu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Palesiteni ʻa e South Pacific Division. Tapu ki he Palesiteni ʻo e ʻIunioni. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Misiona. Pehē ki he kau Palesiteni kotoa pē ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni. Tapu atu ki he kau faifekau, kau mai, kau taki lotu. Pehē ki he toenga e fāmili ʻo e tui ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻOatu e fakatapu ki ha ʻaho ʻoku ke ʻi he lotolotonga ʻo e efiafi ni. Tapu pē muʻa mo ʻoku ʻi ai e faingamālie ko eni ke u fai pē muʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. Ko hono talitali lelei ʻo e tangata lea ʻo e efiafi ni, ko e Palesiteni ia ʻo e Tivisoni ʻoku tau kau ki ai, naʻa ke ne vahevahe mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Pea pehē ʻoku fakatapu ki he ʻoku talitali lelei. Mo Sione ʻAusange, ko e Palesiteni ia ʻo Haʻamoa, te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e kiʻi ongoongo, pea mei heʻene folau atu ko ia ki he PNG for Christ, ke tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ni. Pea ne pehē ʻoku ou kau fakataha pē pea mo e kau tangata ni ʻi muʻa ni, ʻi hono talitali lelei e laumālie kotoa pē mo e fakatauange, ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni. I would like to welcome Pastor Glenn Downing, the SPD president. He's about to share with us a message from the Bible, and we are looking forward for the message that you will share with us tonight. May the Holy Spirit use you, and whatever message that you prepare in your heart, may it draw us closer to God. Also, I'd like to welcome Sione, who's about to share some experience from PNG for Christ that may challenge us and give us lessons that we can learn so that we can be able to use it in our ministry. Not only that, but I would like to welcome our fellow, our presidents from all the mission under the TPUM Union. I would like to welcome you once again. Ko e himi te tau hiva ai, ko e ke tau toe hiva pea mei, te tau hiva ʻi he himi 152 e himi. 152 e himi, ha potu pē ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ko hēvani ia kiate kitautolu. Kole pē muʻa ki he punake, kapau ʻe ʻasi atu ʻi he laʻā ʻa e himi, ka mou fakamolemole, ka mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. Mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. Thank Please be seated. Kole pē muʻa ke mou kuikui, kau fai pē muʻa haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi mo mau fakamālō ʻi he houa fakakoloa ko eni. Kuo ke toe tānaki mai kimautolu ki he holo vakaua, ke mau fanongoa ʻi hoʻo folofola. Mau fakafetaʻi homau laumālie, he ʻoku mau ʻilo fakapapau naʻe ʻikai ko ʻemau hao mai ko haʻamau matapoto, pe ko haʻamau ngāue kuo lava, ka ʻoku mau hao mai pē ʻEiki koeʻuhi ko e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kotoa pē naʻa mau fakahoko ʻi he ʻaho ko eni mo ʻemau fakatauange naʻe hoko pē ia ke ongoongolelei ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Lava ikuna e fakataha lahi ʻa e ʻiunioni naʻe fakahoko. Mau fakafetaʻi homau laumālie ʻEiki, ʻemau ʻilo ko e taki fononga ia ʻa e ʻAfiona, pea mo e tali lotu ʻa e ʻAho ʻAfio, ʻoku ke fai ʻo malava ai ʻa e ngaahi fatongia naʻe fakamohe pea mei ʻulu ka kuo mau ikuna ia, pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua, he houa ko eni ʻoku mau momoi hake ʻa e tangata lea ʻo e efiafi ko eni, Glenn Townend, ʻoku ʻamanaki ke ne vahevahe mo kimautolu ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni, pea ko ʻemau lotu ʻEiki, ke ke meʻangāue ʻaki e tamaioʻeiki, fakamānavaʻi ʻa hoʻo folofola ʻEiki ke hoko ko e mānava ʻo e moʻui kiate kimautolu, pea ke hoko ia ko e tāpuaki, ke ne fakatupulekina ai ʻemau tui, pea mo ʻemau falala ki he ʻAfiona. Pea tāpuekina ange ʻa Faifekau Maveni, kau fononga mo e fatongia ʻo e liliu ʻo e lea ʻo e efiafi ko eni, tuku pē muʻa ʻEiki ke ke fai tāpuekina ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Pehē ki he faifekau ʻamanaki ke ne vahevahe mo kimautolu ʻEiki ʻa e ngaahi aʻusia pea mo e ngaahi tāpuaki ʻo e fatongia naʻe fakahoko ʻi he ngāue ki Papua Niu Kini ʻEiki, pea ʻoku mau lotu atu ʻEiki ke ke hanga ʻo fai tāpuekina. ʻE pehē ki he toenga e fāmili ʻo e Siasi, ʻa e kau hiva ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ni, tuku pē muʻa ke hoko ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni ko ha fuʻu tāpuaki ia ki heʻemau ngaahi moʻui. Fakamolemole ʻalā ʻEiki ʻa ʻemau ngaahi tōnounou, ka ke tali lotu pē maʻa kimautolu ʻo fakatatau ki he lahi pea mo e hulu hoʻo ʻaloʻofa. Ko e lotu ia pea mo e kole ʻoku fai ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni ʻoku ʻe hoko atu ai ki he presentation ʻoku fai ʻe Sione, and I invited John to share with us his presentation. Sorry. Good evening and talofa lava. Mālō e tau maʻu e efiafi ni. My task tonight is to share with you the experience of where I was preaching for the PNG for Christ. Kiʻi fatongia he efiafi ni ke vahevahe atu pē ha fanga kiʻi ongoongo e polokalama ko ē naʻa ku ʻalu ʻo kau ai. Some of us from our union were assigned to the Western Highlands Mission. Naʻe ʻi ai e faʻahinga ʻomautolu mei heʻetau ʻiunioni naʻe ʻave ki he feituʻu fakahihifo ko Papua New Guinea. PNG Union, they have nine missions and one conference. ʻOku ʻi ai e misiona ʻe hiva ʻi Papua New Guinea pea mo e konifelenisi ʻe taha. So this is the mission we were assigned to with Pastor Maveni. Ko e misiona eni naʻa ma fakatou ʻalu ki ai. Western Highlands Mission. In this mission, there are seven provinces under this mission. Misiona ko ia ʻoku ʻi ai e province ʻe fitu. The name of the province I went to is Southern Highlands. Ko e hingoa e feituʻu naʻe ʻalu ki ai ko e Southern Highland. The thing freeze. So these are some of the Samoan ministers, two of us from Samoa Mission and the president and one of his ministers from American Samoa. Konga ni ʻe kau mai mei Haʻamoa, ua mei hono misiona, ua mei Haʻamoa ʻAmelika. This photo was taken in the day while we were waiting for the arrival of Elder Ted Wilson in Western Highlands. ʻA ia ko e tā ko eni naʻe fai he kamataʻanga kimuʻa ke meʻa mai e tangataʻeiki palesiteni. That's the same day we were also asked to be delivered to our sites. Ko e ʻaho tatau pē naʻe ʻave kimautolu ki he ngaahi feituʻu mau malanga ai. And that's the name of the place I went to. Hingoa e feituʻu naʻa ku ʻalu ki ai. Kagua Erave. Kagua Erave. So when I went there, most of the sites, they had our photo. So you can see when I arrived there, they have the poster with my photo. Ko ʻeku aʻu ki he feituʻu, tatau pē mo e ngaahi feituʻu kehekehe naʻa nau ʻai kātoa homau tā, fakapipiki holo. The funny thing about, when I arrived there, they came to welcome me with the Tongan flag. Ko e meʻa naʻe fakaʻuli, nau ō mai ʻo talitali ʻaki au pea mo e fuka Tonga. And so during the week, they thought I was a Tongan. Lolotonga e uike fakakaukau nautolu ko e Tonga au. I never told them I'm a Samoan. ʻIkai ke u talaange kinautolu ko e Haʻamoa ia. I don't know, somewhere, somehow they learned me and they said, "No, you are very bad. We thought you are a Tongan." Lolotonga e fakataha naʻa nau toki ʻilo hake ko e Haʻamoa ia. Let me show you some pictures of the place. Ngaahi fakatātā ʻeni e feituʻu. Those are some of the pictures of the place. Under the valley, you know, it's surrounded by mountains. So it's the valley. ʻĀtakatakai ʻi he ngaahi moʻunga. That's another picture. Fakatātā ʻe taha. Very nice place. Feituʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito. That's another picture of the place. Ko e fakatātā ʻe taha e feituʻu. So, yeah. So we were standing up on the mountain. As you can see, those tents, that's where we have the meeting. ʻA ia ko ʻemau tuʻu ʻi he moʻunga, sio ki he konga ʻataʻatā e feituʻu naʻe fai malanga. During the colonial days, this was one of the, what you, airfield. Ko e taimi ko ē naʻe kei pule kehe ai nautolu ko e feituʻu ni ko e malaʻe vakapuna. This morning, Pastor Glenn asked us, "Can you tell us why we have the successful mission in PNG?" He pongipongi ni naʻe ʻeke mai ai ʻe Glenn kiate kimautolu, talamai ange kiate au ko e hā hono ʻuhinga naʻe ola lelei ai e ngāue ʻi Papua New Guinea. And I respond to Glenn, Naʻa ku tali kia Glenn, the way they do church is very simple. Ko e founga ko ē ʻoku fai ʻaki ko ē ʻenau ngāue fakalotu, founga faingofua ʻaupito. I know it's the same here in Tonga, but in Samoa, you know, the way we do church in Samoa is very expensive and very complicated. Tatau pē Tonga ni ia mo Haʻamoa ia ʻoku fuʻu mamafa ʻaupito ʻetau hanga ʻai ko ē ngāue. Look at their church. Sio ki heʻenau kiʻi siasi. That's the church building. Ko e siasi falelotu ē. Can you sit in a chair like this? Te ke lava tangutu ha sea pehē? That's inside their church. Ko ʻenau kiʻi falelotu ē. The market, the market. Ko ʻenau māketi eni. I know you are the same with Samoa. You know, you expect the government to put up a roof and have the tables and the shelves. PNG, just spread the tent, I mean, a tarpaulin, crops on top. Mahalo tatau pē mo Haʻamoa, ʻa e fiemaʻu ke ʻi ai ha fale ke tuʻu ai e māketi, ka ko eni ʻoku fola takai pē ia. See the market. That's the market. Ko e māketi. So you walk around, there's no need to pay any fee for the block you use. ʻIkai ke toe ʻi ai ha silini ke totongi e ngaahi fuʻu tēpile, ʻoku ʻalu pē fula kelekele. Anything in the bush, they go for it. Ko e hā pē faʻahinga meʻa he vao ʻoku nau ō mai ʻo fakatau. This is a pin, the pin. Ko e You know, one of the pins. Pini. So you have to take away the skin and you boil it and then you eat it. Ko e faʻahinga pini ko ē ke haka pē ʻo kai. My 2 weeks over there, I never eat meat. Ko e uike ʻe ua ko ē ʻoku ou ʻi ai, Man, ʻikai ke u kai ha kakano ʻe taha. I don't know what type of leaves I was eating. ʻIkai ke ʻilo. ʻIkai ke toe faʻahinga vao ʻene kai. The kaukau and brown rice and any type of leaves. Ko e laise, pea mo e laʻi ʻakau kehekehe. And my wife was very happy. She was telling me, "No, you have to lose weight before you come back to Samoa." Fiefia ʻaupito e hoa heʻene. You see, and that's our evangelism meeting. They just put up the place where I have to preach, and then a screen. That's it. Ko e feituʻu naʻe fai malanga ko e kiʻi funga stage pē mo e full screen, lele malanga. See, I told you last night, for you were here, I was telling you verbally of some of the things. Naʻa ku tala atu ʻanepō meʻa ko ē naʻe hoko ai. Now I'm putting up the photo, otherwise you think I was telling lies. ʻOku ʻai hake ʻū tā ko ē naʻa fai ka mou fakakaukau naʻa ku loi atu kiate moutolu ʻanepō. 16 nights preaching, rain. Every night rain. Pō ʻe 16 ʻeku malanga, ʻuha kotoa. Can you see? They come prepare with their umbrellas. Ke sio, nau ō mai mateuteu pē mo ʻenau fakamalu. Some with the tarpaulin. Haʻu mo e tapoleni. Can you see people? They are just standing in the rain. Sio ki he kakai tuʻu pē nautolu he loto ʻuha. I tell you, if this is Samoa, no one will come. ʻE tala atu kia moutolu, kapau ko ha meʻa eni ʻi Tonga ni, ʻikai ke mou ō mai moutolu ki he malanga. But I know Tonga is worse, man. ʻIo. ʻOku ou ʻilo ki Tonga, ʻoku kiʻi saisai ange Tonga ʻi Haʻamoa. Thank you very much for coming, man. Thank you. Mālō, mālō siʻomou lava mai. So I saw the commitment, the allegiance, and the sacrifice of these people. ʻOku ou sio ai ki he tukupā mo e faitotonu e kāingalotu ʻi Papua New Guinea. I will show these photos to my mission in Samoa and Tokelau. Te u foki ki Haʻamoa ʻo fakahā e ngaahi ʻū tā ko eni ʻo poleʻi hoku kakai. Especially the church I look after with my wife, they also stay, some of them stay in the valley. Te tautefito ki he siasi ʻoku ma tauhi mo e hoa ʻoku nau mei nofo he feituʻu tatau. When it's rain, small rain, they don't come to church. Ko ʻene kiʻi ʻuha pē, tatau pē mo moutolu ʻikai ke mou ō mai moutolu he lotu, ē? Can you see the mud? Mou sio ki he pelepela. Can you see the mud there? Sio ki he pelepela e feituʻu. That's the place I preach. Ko e feituʻu eni naʻa ku ʻalu ʻo malanga ai. And one evening, the first person to come is this child here. ʻI he efiafi ʻe taha ko e fuofua tokotaha ke haʻu e malanga ko e kiʻi tamasiʻi ko eni. The organizers, they felt sorry for the people, so they went to the bush and get the bush materials to put up the chairs. Nau faʻafaʻahi e kau tama naʻa nau fokotuʻutuʻu e polokalama, nau ō ki he loto vao, tā mai e ngaahi fuʻu vaʻakau fokotuʻutuʻu ki he sea ko eni. Can you see mud? Sio ki he anga e. If this is in Samoa, I tell you, the minister will have to run. Ē. Kapau naʻe ko ha meʻa eni ʻi Tonga ni, kuo pau ke lele faifekau ia. So this is the place. At night, it's packed, full of people. Ko e feituʻu eni ka sio ki he tuʻunga ka ko e pouli fonu ʻaupito ki he feituʻu ia. And you see the other photo there. So can you see, there's a baptism. Sio ko e kau papi ē. It's a baptismal candidate sitting there in the mud. They're sitting in the mud. Nau tangutu pē he pelepela. Unless you sit in the mud, you don't know the love of God. ʻOua leva pē ke ke tangutu he fuʻu pelepela, te ke toki ʻilo ai ʻofa ʻa e ʻOtua. And the baptism, the current was strong, very dirty, very cold. But you know, no one complained. Sio ki he papitaiso fuʻu vai ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻa, pea mālohi ʻaupito e ʻau, ʻikai pē ke ha taha ia ʻe lāunga. When we went to the river, I thought they already prepare a way for us to go inside the river. Mau ō ko ē ki he vaitafe, pehē au ia kuo nau ʻosi hanga ʻo fakamaʻalaʻala ha kiʻi hala ke ō ai. Muddy, big rocks, you know, my feet, half of this go into the mud. Fuʻu mamafa ʻaupito e faifekau ko ʻene tuʻu hifo pē, ngalo he loto pelepela, ē? You have to find your own road into the river. Kuo pau pē ke ke tulihopo koe ki loto ki he vaitafe. So let me, can you see? The people on the bridge are non-Adventist. Sio ki he kakai ko ē ʻi he hala fakakavakava ko ē, ʻikai ke nau ʻAhofitu nau. So during the baptism, they don't use, for them, those who are baptized, they have a list. They don't use to what Maveni was doing here, a call after the baptism. ʻOsi maau pē ʻenau lisi ʻanautolu kau papi, ka ke tatau ia mo e malanga ko ē ʻa e palesiteni ʻa Tonga ʻo ʻai taʻelisi pē. So I make a call. They were so shocked. They were so shocked. So I make a call, and three of them came, and that's one of them. One minister, you know, just took out his shirt and put around him so that he can baptize. Ko e tokotaha ē naʻe haʻu he taimi naʻa ku ui ai, ʻikai ke ʻi ai hano kofu, hanga leva ʻe he faifekau ʻe taha ʻo toʻo hono kofu ʻo ne tui ke lava e papi. So this is my last story before I end. I was asked to go and do a talk to the students in their high school. Naʻe fakamālō ke u ʻalu ai ʻo lea ʻi heʻenau ʻapiako. I was meant just to speak to the Adventist students. Naʻe totonu ia ke u lea pē ki he fānau ʻAhofitu. So that's a photo of the Adventist students. Sorry, sorry. That's a photo of the Adventist students only. These are the students. Fānau ako ʻAhofitu pē. But you know what happened? Ko e meʻa ko ē naʻe hoko. I was wearing my sulu with my shirt and necktie. Naʻa ku tui hoku tupenu pea mo hoku hēkesi. When the students found out that this is a different person from another country, you know, seeing me, you know what happened? They didn't go to their religious rooms. They all came to the hall. Sio mai pē ʻa e fānau ako ko hoku teunga, ʻilo ʻikai ko ʻeku haʻu mei Papua, nau ō mai nautolu ia ʻo maʻu ʻene kalasi. Four ministers of other congregation came there to do the religious talk to their students, but they stand on the road and look at their students come into the hall just as big as this. Man, they don't know what they do. They don't know what to do. Haʻu e foʻi toko, kau faifekau ʻe toko fā siasi kehe, ʻo nau mamata tonu ai he haʻu ʻenau fānau nautolu ia ko ē ki heʻene kalasi. But, you know, we don't have to boast about, but we thank God for the opportunity to talk to these students. ʻIkai ko ha meʻa ke fakapolepole, ka ʻoku tau fakamālō pē ki he ʻOtua, faingamālie ʻoku maʻu ke tau vahevahe ai e ʻofa. So that is my report. I was only given 5 minutes, but I think I went over 7 minutes. Yeah. Ko e kiʻi lipooti ia mei he polokalama mei Papua. Thank you very much. Mālō ʻaupito. Kole atu pē ki he kau hiva ʻa Tofoa, nau ō mai ʻetau hiva, kimuʻa ke fakahoko atu ʻetau malanga. Mālō. I did wonder what the choir was going to sing with the first soundtrack. Naʻá ku fakaʻamu ke hiva mai koaea mo e foʻi ʻuluaki soundtrack ko ē naʻe ʻomai, ē? But I wasn't disappointed because Tongans know how to sing heavenly music. Thank you. ʻE, toki maʻu lelei ʻeta ko e hiva eni ʻoku manako ai e koaea ko eni. I bring greetings from all of the South Pacific Division. ʻOku ʻomai e ʻofa kiate kimoutolu mei he kātoa ʻa hotau division. And to be quite honest, we do not know how many Seventh-day Adventists we have now. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke tangata toe ʻilo e tokolahi e mēmipa ko ia hotau division. Because Ko hono ʻuhinga, PNG for Christ, ko e Papua Niu Kini maʻa Kalaisi, they are saying that they have baptized with only 50-something percent of all of the sites reporting. Pea ko e peseti pē ʻe 52 ʻa e ngaahi maʻuʻanga malanga naʻe ʻomai e lipooti. 260-something thousand. 206 mano tupu. And to get our minds around that, Ke tau, ʻIo. Ke tau fakakaukauʻi e fuʻu fika ko eni, kau papi ko eni. That is baptizing in 3 weeks two TPUM unions. Ko hono papitaiso ia e union TPUM ʻe ua. God is doing amazing things in that country, and I am overwhelmed with seeing what he is doing. Fai ʻe he ʻOtua e ngāue fakaofo ʻaupito ʻi he fonua ko ia pea ʻoku ou ofoofo ai. And then I come here to Tonga and I see a record baptism here in the pool, and I say, it's not just happening in PNG, it's also happening in Tonga. Pea u haʻu heni ki Tonga ni ʻo fakamoʻoni he papitaiso naʻe hoko ʻi he pō atu, naʻa ku ʻilo ai ʻoku toe ngāue pē pea mo e ʻOtua e meʻa fakaofo ʻi Tonga ni. This is the leadership group of the division, and you have two of us here. Ko e kau taki eni ʻo e division pea ko e toko ua eni ʻoku ʻi heni. But Pastor Mike Sikuri is in Fiji with Pastor Ted Wilson. Faifekau Mike Sikuri ʻoku ʻi Fisi ia, talitali ko ia e Palesiteni Lahi. And I am so pleased that you, as a mission, have the same vision of becoming a thriving disciple-making movement, living your hope in Jesus and transforming the Pacific. Pea ʻoku fiemālie ʻaupito heʻetau kau fakataha he visiona ko ena ʻa e ʻIunioni ke tau hanga ʻo langa ha kāingalotu ʻoku longomoʻui, fakafalala ʻi he ʻamanaki lelei ʻo Sīsū Kalaisi ke tau hanga ʻo liliu e Pasifiki. And on Sabbath, I will talk a little bit more about our mission. This is the General Conference mission statement, and the South Pacific Division is a division of the General Conference. And so we support the same mission statement. Te u kiʻi lavelave atu ki heʻetau misiona ko ē hotau siasi. ʻO misiona eni ʻa e konifelenisi lahi, pea ko e division foki, ko e division ia ʻa e konifelenisi lahi, pea ʻoku mau poupouʻi mo tali ʻa e misiona ko eni. And there are two main things. Ko e kaveinga ʻe ua he misiona ko eni. Making disciples. Tau ngaohi tisaipale. With the last day message to the world. Pea mo e pōpoaki fakaʻosi ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni. And as we do that, we want everybody to become someone who in every way is becoming more like Jesus. Pea ko ʻetau fakahoko ko ē ngāue ko ē, ko ʻetau fakaʻamu ia ke ʻi ai ha taha ʻe tupu ʻene moʻui ke toe tatau ange pea mo Sīsū Kalaisi. I want to talk tonight about the fact that we as a Seventh-day Adventist church have been chosen for mission. ʻOku ou fie pōtalanoa atu he efiafi ni ʻo fekauʻaki mo e kaveinga ko eni ko kitautolu, ʻa e siasi, naʻe fili ʻa kitautolu ko e ʻuhinga ko e misiona. And we're going to draw some lessons to the first person after the flood who was chosen for mission. Pea te tau talanoa ki he tokotaha ʻuluaki tangata naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili ki heʻene ngāue ʻi he ʻosi ko ia ʻa e lōmaki. So if you have your Bibles or you have your devices, I would ask you to come to Genesis chapter 12 and the first three verses. Fakaafeʻi atu ke fakavā homou Tohi Tapu ki he tohi ʻa Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki ki he veesi hono tolu. And I will let Maveni just read and translate it. Pea kole mai ke lauʻi. You can just read it and I will translate. Just say something. He's older than I, he needs glasses. And he didn't translate that. Ka ko eni kuo pehē ʻe Sihova kia ʻĒpalame, ʻAlu koe ʻi ho fonua, pea mei ho kāinga, pea mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki ha fonua te u fakahā kiate koe. To verse 3. Yeah. Veesi hono ua, pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi. Pea te u tāpuakiʻi koe, pea ngaohi ho hingoa ke lahi, pea te ke hoko ko e tāpuaki. Veesi hono tolu, pea te u fakamonūʻia ʻa kinautolu ʻe tāpuakiʻi koe, pea fakamalaʻia ʻe kapeʻi koe, pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. E, mālō. So here, Abraham, or Abram, who had followed his father out of the Ur of the Chaldees at the call of God, stayed in a place called Haran, and now God calls him again because his father seems to want to stay there. Ko e talanoa eni kamata e muimui ʻa ʻĒpalame ʻi heʻene tamai, ʻa hono ui ia mei he fonua naʻa nau nofo ai ki he fonua ʻe taha, pea toe ui leva eni ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalame mei he fonua ko ē naʻa ne hiki ki ai mo ʻene tamai. And he says, God says, Pea naʻe pehē ʻe he ʻOtua kiate ia, If you follow me, kapau te ke muimui ʻiate au, I will bless you. Te u hanga ʻo tāpuakiʻi koe. And in that blessing, Pea ʻi he tāpuaki ko ia, you will bless others. Te ke hoko ai koe ko e tāpuaki ki he kakai kehe. In fact, God says, the blessing that you receive will bless all families on this earth. Pea toe tānaki atu ki ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko e tāpuaki ko ē te u hanga ʻo tāpuakiʻi ʻaki ʻa koe, te ke hoko ai koe ko e tāpuaki ki māmani kātoa. That's quite a blessing. Ko e tāpuaki lahi ʻaupito. Particularly if you understand what the Hebrews mean by blessing. Tautautefito ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ko e tāpuaki mei he lea faka-Hepelū. The Hebrew word is barak. Ko e lea faka-Hepelū ē ko e barak. He did that pretty well. Barak. Barak means blessing. Ko e ʻuhinga e barak, ko e tāpuaki. It literally means to kneel and to praise. Ko hono ʻuhinga ē ko e tūʻulutui ki lalo pea te fakalāngilangiʻi. And so we bless God. Tau hanga leva ʻo tāpuakiʻi ʻa e ʻOtua. But when God gives a blessing, Ka ko e taimi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ʻene tāpuaki, He gives a status or a declaration of favor upon the people. Ka ʻoku ne hanga leva ia ʻo ʻomai ia ha faʻahinga tuʻunga, Pea ko e faʻahinga fakapapau ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. So he says, "You are now in a blessed state." In other words, you have the favor of God to succeed in all that you do. Ne hanga ʻo ʻomai ʻene tāpuaki kiate kitautolu, pea ʻuhinga leva ʻoku ʻi ai e ʻofa mavahe ʻa e ʻOtua ia kiate koe, pea mo e tāpuaki mavahe. And so Abraham, he's saying, "Man, I'm going to be blessed by the Almighty God." ʻOku pehē leva ʻe ʻEpalame, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi au pea mo e tāpuaki fakaʻotua. And he has declared his favor over me. Pea kuo ne hanga ia ʻo ʻomai e ʻofa mavahe ia kiate au. That's a beautiful blessing. Ko e tāpuaki mātuʻaki fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. And a blessing is opposite to a curse. Ko e tāpuaki, ko e fehangahangai ia e fakamalaʻia. People who follow pagan religions curse other people. Ko e kau lotu hiteni, ʻoku nau fakaʻamu nautolu ia fakamalaʻia e kakai kehe. And those curses are to bring destruction against them. Pea ko e ngaahi malaʻia ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakaʻauha ki he kakai ko ia. And God says, if people curse you, Pea pehē ʻe he ʻOtua, kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo fakamalaʻiaʻi koe, I will curse them. Te u hanga ʻo fakamalaʻiaʻi kinautolu. So this is a good blessing. ʻA ia ko e tāpuaki mātuʻaki lelei ʻaupito eni. But we want to look and see how does Abraham go with this blessing? Ka te tau sio ki he founga ko ē naʻe ʻalu ai ʻa ʻEpalame pea mo e tāpuaki ko eni. And there is definitely some times in Abram's story where he felt blessed. Pea ko e moʻoni ē ʻoku ʻi ai pē taimi ʻi he moʻui ko ē ʻa ʻEpalame naʻa ne ongoʻi ai e tāpuaki ko eni. He was blessed when he received gifts from Pharaoh. Naʻa ne maʻu e tāpuaki he taimi naʻe ʻoange ai ʻe Felo e meʻaʻofa kiate ia. He was blessed when Melchizedek, the priest of Salem, gave him a blessing of God. Naʻa ne maʻu e tāpuaki he taimi naʻe ʻoange ai ʻe Melkiseteki ia e tāpuaki kiate ia. He was blessed when he received gifts and agreement from Abimelech the Philistine. Naʻa ne maʻu e tāpuaki he taimi naʻe ʻoange ai ʻe he kau Filisitaine ʻa e ngaahi tāpuaki kiate ia. So God's promise of blessing was true. ʻA ia ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua te ne hanga tāpuaki ia, ko e lea ʻoku moʻoni. But I'm sure there are times when Abraham didn't feel blessed. Ka ʻoku ou ʻilo pē au ia, pea u tui, naʻe ʻi ai pē taimi naʻe ongoʻi ʻe ʻEpalahame ʻoku ʻikai ke tāpuakiʻi ia. God had said, "Come to the promised land," but it was in drought. Naʻe ui ʻe he ʻOtua ke haʻu ki he fonua talaʻofa, ka naʻe haʻu ia ʻoku ʻi ai e honge ia ʻi he fonua. And he had to leave and go to Egypt to survive. Pea pau ai ke hola ki ʻIsipite ke maʻu haʻane moʻui. Where's the blessing? Ko fē e tāpuaki? When he came back from Egypt, Ko e taimi naʻe foki mai pea mei ʻIsipite, he was so wealthy, naʻe koloaʻia ʻaupito. And his nephew Lot was so wealthy, Pea ko hono ʻilamutu ko ia ko Lote, naʻe maʻu koloa pē pea mo ia. They couldn't stay in the same place. Naʻe ʻikai ke lava ke na nofo fakataha. And so Abraham said, "Lot, you choose. This is the land. You can have the good land or you can have the challenging land." Pea talaange leva ʻe ʻEpalahame kia Lote, fili koe ia, pe te ke ʻalu ki he feituʻu ʻoku ngali hā lelei mai, pe te ke ʻalu ki he feituʻu ʻoku ʻikai ke ngali hā lelei. And when Lot took the good land, Pea fili ai ʻa Lote ke ne maʻu e konga kelekele ʻoku lelei. I don't think Abraham felt blessed. ʻIkai ke u tui au ē naʻe ongoʻi ʻe ʻEpalahame ʻoku mou tāpuaki. And all the time God was saying, the blessing will be, a part of the blessing will be a son. Pea ko e taha e tāpuaki naʻe palōmesi ange ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame ʻe ʻi ai hono foha. But year after year, Kae ʻosi atu e taʻu pea mo e taʻu, there was no son. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano foha ia ʻoʻona. There wasn't even a daughter. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻofefine. And he didn't feel blessed. Pea naʻe ʻikai ke ne ongoʻi ʻoku tāpuaki, ʻoku fonu tāpuaki. Now, Abraham rescued Lot and Sodom. Naʻe fekauʻaki ʻa ʻEpalahame pea mo e ʻOtua ʻi Sōtoma. But Sodom forgot the blessing. Ka naʻe ngalo ʻe he kau Sōtoma e tāpuaki. and did their own thing. Naʻa nau fai pē nautolu, nau ngāue pē nautolu. So there were times that Abraham didn't feel blessed. ʻA ia naʻe ʻi ai pē ngaahi taimi lahi naʻe ongoʻi ʻe ʻĒpalahame ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tāpuaki ia ai. So he was blessed, according to Genesis 12:1 to 3, to be a blessing. Fakatatau ki he veesi ko ena naʻa tau lau ʻanenai, naʻe totonu ke tāpuakiʻi ia ke hoko ia ko ha tāpuaki. And I'm sure Lot thought his uncle Abraham was a real blessing when he got the best land. ʻOku ou tui pē au ia naʻe ongoʻi mohu tāpuaki ʻaupito ʻa Lote he taimi ko ē naʻe ʻoange kiate ia ʻene fili ke ne maʻu ʻe ia ʻa e kelekele ʻoku lelei. And Lot felt blessed by his uncle Abraham when he came and rescued him after some kings had taken him captive. Pea naʻe ongoʻi mohu tāpuaki ʻa Lote he taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa ʻĒpalahame ʻo fakamoʻui mai he taimi naʻe ʻave fakapōpula ai. And Abraham was a blessing because he returned his tithe to Melchizedek, the priest and king of Salem. Pea naʻe fonu tāpuaki ʻa ʻĒpalahame he taimi naʻa ne foaki faitotonu ai ʻene vahe hongofulu ki he taulaʻeiki lahi ko Melekiseteki. And although Sodom didn't know it, he was a blessing to them because he prayed for Sodom. God, don't destroy them if there's 50. No, 45. No, 40. No, 30. Pea naʻe ʻikai ke ʻilo he kau Sōtoma ia, naʻe tāpuakiʻi pē ʻe ʻĒpalahame ia kinautolu he taimi ko ē naʻe teu ai ko ē ke fakaʻauha ʻa ʻene lotu mo ne kole ki he ʻOtua, kapau ʻe ʻi ai ha toko 50, toko 20, toko 10, te ke kei fakaʻauha nai ʻa Sōtoma? And Abraham was a blessing when he prayed for the Philistine women and they could bear children. Pea naʻe hoko ʻa ʻĒpalahame ko e tāpuaki ia ki he kau fefine Filisitaini he taimi naʻa ne lotu ai maʻa kinautolu. But there were times that he wasn't a blessing. Ka naʻe ʻi ai pē taimi ia naʻe ʻikai ke hoko ai ʻene moʻui ko ha tāpuaki. I'm not sure I would have liked to been Sarah, married to him. ʻIkai ke u ʻilo pe te u fie Sela nai ko ē naʻe mali ko ē pea mo ʻĒpalahame. Because he says to the Egyptians, Hono ʻuhinga naʻa ne tala ki he kau ʻIsipite, "She's my sister." Ko hoku tuofefine eni ia ʻoʻoku. And they took her. Pea nau ʻave nautolu ia hono tuofefine. Because he was afraid that if they knew he was the husband, they would kill him. Ko hono ʻuhinga naʻe manavahē kapau te nau ʻilo ko e husepāniti ia, te nau hanga tāmateʻi ia. And he would rather live and give his wife away. Pea loto pē ia ke moʻui kae tukuange hono mali ia ʻoʻona. How many of you want to be married to Abraham, of the women here? Ko hai ʻa moutolu e kau fefine heni ʻoku mou fie mali ki ha tangata pehē ni hangē ko ʻĒpalahame? I don't blame you. He wasn't a blessing all the time. Naʻe ʻikai ke hoko ia ko ha tāpuaki he taimi kotoa. And then, because his wife said, "Well, you let me go to Pharaoh, how about you take someone else to get a son?" Pea talaange ʻe hono hoa ki ai, ko ʻeku hanga ko ē ʻo fekau ke ʻalu kia Felo, fēfē kapau te ke ʻalu koe pea mo hoku taʻahine ngāue? And so Hagar bore him Ishmael. Pea fanauʻi ai ʻe Hekaʻā ʻa ʻIsimeli kia ʻĒpalahame. And when Sarah said it was his idea and a bad idea, Pea taimi naʻe kiʻi ʻā e mata ʻa Sela ʻo ne ʻilo ko e foʻi fakakaukau kovi ʻaupito eni. Abraham let Hagar and Ishmael go out into the desert. Pea tuli ai ʻe ʻĒpalahame ia ʻa Hekaʻā pea mo ʻIsimeli mo ʻalu moua ki he toafa. No wonder Hagar was not happy with him. Ko e meʻa ia naʻe loto mamahi ai ʻa Hekaʻā pea mo ʻĒpalahame, kia ʻĒpalahame. And you think Abraham would learn a lesson. Pea ke fakakaukau, ko e taimi ko eni ʻoku totonu ke ako ai ʻe ʻĒpalahame ha lēsoni. But with his interaction with the Philistines, again he said, "Sarah is my sister." Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ki Filisitaini, toe fai ai pē foʻi loi tatau, ko Sela ko hoku tuofefine. He was not always a blessing. Naʻe ʻikai ke hoko ia ko ha tāpuaki he taimi kotoa pē. But the promise that God gave, Ka ko e palōmesi naʻe ʻoange ki ai ʻe he ʻOtua. "Abraham, I will bless you so that you will be a blessing and all the earth will know that blessing." ʻE ʻĒpalahame, te u hanga tāpuakiʻi koe, ke hoko koe ko e tāpuaki ki he kakai kehe pea kātoa māmani ʻe te ke hoko ko e tāpuaki kinautolu. And we are chosen Pea kuo fili ʻa kitautolu by God to be a blessing. ʻe he ʻOtua ke tau hoko kitautolu ko e ngaahi tāpuaki. Chosen with the mission of blessing. Kuo fili ʻa kitautolu pea mo e misiona ke tau hoko ko ha tāpuaki. But with the ups and downs of Abraham's life, Ko e anga e moʻui ko ia, fetōkaki e moʻui ko ē ʻa ʻEpalahame. What was God doing? Ko e hā e meʻa naʻe fai he ʻOtua? Well, after Lot took the good land, ʻI he ʻosi ko ē hono hanga ʻe Lote ia ʻo ʻave e konga kelekele ʻoku lelei, God said to Abraham, Pea folofola e ʻOtua kia ʻEpalahame, "Don't worry, you look in every direction, ʻOua te ke tokanga koe ki ai, sio takai pē. And this is all your land. Pea ko e meʻa eni te u hanga ʻo fai kiate koe. And you will have as many descendants as the dust that you're walking in." Te ke maʻu kotoa e kelekele ko eni pea ko ho hako ʻe tokolahi ʻo hangē ko e oneone ʻo tahi. All of this you will receive. Kātoa e ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻoku ke mamata ki ai ʻe foaki ia maʻa koe. Lot may have the best, but you will have it all. Mahalo pē ʻe maʻu ʻe Lote ia e konga kelekele ko eni ʻoku lelei ka te ke hanga koe ia ʻo maʻu fakakātoa ia. And Melchizedek gave him a blessing. Pea hanga ʻe Melekisetesi ʻo ʻoange ki ai e tāpuaki. Blessed be Abraham by God Most High. Ke fai tāpuekina koe ʻEpalahame ʻe he ʻOtua Māfimafi. Creator of heaven and earth. Ko e ʻEiki fakatupu ia ʻo māmani pea mo langi. And blessed be God Most High. Ke fai tāpuekina koe he ʻOtua Māʻolunga. Who has defeated your enemies for you. Naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi ho ngaahi fili maʻa koe. So God gives him another blessing through Melchizedek. ʻA ia naʻe hanga he ʻOtua ʻo toe ʻoange ki ai ha toe tāpuaki mavahe meia Melekisetesi. When he rescues Lot from the four kings from the north. Ko e taimi ko ē naʻa ne hanga ʻo fakahaofi mai ai ʻa Lote mei he kau tuʻi ko ē ʻe toko fā. He felt afraid. Naʻa ne ongoʻi manavahē. I am one stranger in this land. Ko e tokotaha muli au ʻi he fonua ko eni. I've just upset four kings who live just to the north. Kuo u hanga ʻo fakaʻitaʻi e foʻi kau tuʻi ʻe toko fā ʻoku nau nofo takai he feituʻu ko eni. They'll come back and get me. Te nau toe haʻu ʻo maʻu au. But the Lord said to Abram, Naʻe folofola e ʻOtua kia ʻEpalahame. Do not be afraid, Abram. ʻOua naʻa ke manavahē, ʻEpalahame. For I will protect you, and your reward will be great. He te u hanga ʻo maluʻi koe, pea te u hanga ʻo fakapaleʻi koe ʻo lahi ange. What a God. He ʻOtua fakaofo. Abraham is not always a blessing. Moʻui ʻa ʻEpalahame naʻe ʻikai ke hoko ko e tāpuaki he taimi kotoa pē. Although he received that declaration and status that God says you are blessed to be a blessing. Neongo pē ʻa e ʻoange talaʻofa he ʻOtua kiate ia, te u hanga ʻo tāpuakiʻi koe ke hoko ko e tāpuaki. Let's see what he says to Sarah, the wife. Ka vakai ki heʻene folofola kia Sela. He says, it's not going to be Hagar, it's going to be Sarah, your wife, who will give birth to a son. Folofola ange ʻOtua, ʻoku ʻikai ko Heka ʻe haʻu ai e palōmesi ko eni, ko Sela, ʻe ʻi ai ʻa ʻene tama. And God even gives the name Isaac. Pea naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahingoa e kiʻi tamasiʻi ko eni ko ʻAisake. And it is through Isaac this eternal blessing will continue. Pea naʻe fakafounga mai e tāpuaki taʻengata ʻa e ʻOtua ʻia ʻAisake. And later he says, I will return and Sarah will have a son. Pea folofola e ʻOtua, te u toe foki mai, pea ʻe ʻi ai e tama ʻa Sela. Now, if I look at myself, Kapau te u sio kiate au, and I look at our church, pea u sio ki heʻetau siasi, we share the same sinful nature. Tau natula angahala kotoa. Chosen for mission. Kuo fili ʻa kitautolu ko e ʻuhinga ko e misiona. Blessed to be a blessing. Tāpuakiʻi kitautolu ke hoko tāpuaki. And sometimes we are. He taimi ʻe niʻihi ʻoku tau hoko ko e tāpuaki. And sometimes we are a deep disappointment to God. Pea taimi lahi ia ʻoku ʻikai ke lava ke tau hoko ko e tāpuaki. But do you notice what God is doing all the time? Ka ke fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fai he ʻOtua he taimi kotoa. Our God is continually encouraging Abraham. Taimi kotoa pē ʻoku hokohoko atu hono hanga he ʻOtua ʻo fakalotolahiʻi ʻa ʻĒpalahame. I am your God, I am with you. Ko au ko ho ʻOtua ʻoku ou kau fakataha pea mo koe. I am your God, I gave you the blessing and I am not going to take it away. Ko au ko ho ʻOtua ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu kiate koe e tāpuaki pea heʻikai ke u hanga ʻo toʻo e tāpuaki meiate koe. I promised you a son and you will get one. Kuo u palōmesi kiate koe ʻe ʻi ai ho foha pea te ke maʻu ho foha. Even though Neongo ai pē. I mess up and am not always a blessing to others. Lahi e ngaahi fehālaaki he moʻui pea ʻikai ke malava ke u hoko ai ko ha tāpuaki ki he niʻihi kehe. And even though you mess up, Neongo ai pē kapau ʻe lahi hoʻo ngaahi fehālaaki. And you are not always a blessing to others. Pea ʻikai ke ke malava ai ke ke hoko ha tāpuaki ki he kakai kehe. God is faithful with his promise to us. Ka ʻoku faitotonu pē ʻa e ʻOtua ia ki heʻene ngaahi talaʻofa kiate kitautolu. Because we are chosen for mission. He ko hono ʻuhinga kuo fili kitautolu he ʻOtua ki heʻene misiona. And if we keep coming back to the God who sent us on that mission, Pea kapau te tau foki maʻu pē ki he ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ui kitautolu, God will continue to bless us. ʻE hanga he ʻOtua ʻo hokohoko atu hono tāpuakiʻi kitautolu. What a God. He ʻOtua fakaʻofa ʻaupito. But I just, to finish, want to share what a pastor in the United States has said about how the church can be a blessing. Kiʻi vahevahe atu e kiʻi fakakaukau ko eni naʻe vahevahe faifekau mei ʻAmelika, ʻa e founga ʻe malava ai ke hoko e siasi ko ha tāpuaki. I hope you can see that in English, ʻOfa pē ke mou vakai mai ki he ngaahi lea ʻoku fakapālangi. That on the side it says bless. ʻI he lea ko ē kamata ki he ngaahi sētesi ko eni ko e bless, tāpuaki. So this is how we can be a blessing. ʻA ia ko e faʻahinga founga eni ʻe malava ai ke tau hoko ko ha tāpuaki ki ha taha kehe. The first one is that we begin with prayer. ʻUluaki, ke tau kamataʻaki ʻi he lotu. Jesus said we even need to pray for our enemies. ʻOku fekau mai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu ke tau hanga ʻo lotua hotau ngaahi fili. Not just our family, ʻOua te ke lotua pē ho fāmili. Not just our friends, ʻIkai ke ngata pē ho ngaahi kaungāmeʻa. But for everybody. Ka ke lotua e taha kotoa pē. If we want to be a blessing for Tonga, we will continue to pray for Tonga. Kapau ʻoku ke fie hoko ko ha tāpuaki maʻa Tonga, kuo pau pē ke tau hanga ʻo lotua hotau kiʻi puleʻanga. We have some challenges with student numbers at Avondale University. ʻOku lahi e palopalema e tokosiʻi e fānau ako ʻi Avondale. But I am so thankful that the staff themselves initiated prayer asking God to turn the university around. ʻOku ou fakamālō ʻaupito he kau faiako naʻa nau hanga ʻo faʻu ha polokalama lotu ke nau lotuʻi ʻa e palopalema ko eni. And I believe the reason that God is doing exponential multiplication in Papua New Guinea is because of prayer. Pea ʻoku ou tui au ia ko e ola fakaofo ko eni he ngāue ko ē ʻi Papua New Guinea ko e ola ia ʻo e ngaahi lotu lahi ʻaupito. Every time I got up to pray, I mean to preach, Taimi kotoa pē ʻoku ou tuʻu hake ai ke u malanga. There were people at the back praying. ʻI ai e kakai ʻi mui he tuʻunga malanga ʻoku nau lotu. And before I got up, they surrounded me ʻI he taimi kotoa pē kimuʻa ke u malanga ʻoku nau ō mai ʻo with prayer. ʻO nau lotua au. So begin, if you want to be a blessing, begin with prayer. Pea ko ia ai, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke hoko ko ha tāpuaki, kamata ʻaki ʻa hoʻo lotu. The second thing is that it says that we should listen. Hono ua, ke tau fanongo. You know, We as Adventists have a message and we want to talk a lot. Ko tautolu e kau ʻAhofitu tau, ʻi ai ʻetau pōpoaki pea ʻoku tau fakakaukau tautolu, ʻo tautolu ke tau lea maʻu pē. And we do have really good biblical truths to share. ʻIo, pea ko e moʻoni ia ʻoku ʻi ai e ngaahi pōpoaki fakatohitapu mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau vahevahe. But nobody wants to hear that until they know that you actually care and know and understand them. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fie fanongo atu kiate koe kae ʻoua leva ke nau hanga ʻo ʻilo ʻoku ke ʻofa mo ke tokanga kiate kinautolu. And we need to learn to listen. ʻOku totonu ke tau ako, ke tau fanongo. My mother used to say to me, "You've got two ears and one mouth." ʻOku faʻa talamai mai ʻe faʻē kiate au ʻoku ua ho telinga, pea mo e ngutu pē taha. Use them in that proportion. Ngāueʻaki ia ʻi he foʻi vahevahe ko ia. And I know that one of the reasons the 10,000 Toes program to deal with type 2 diabetes is successful is because we've listened to the needs of the people in the Pacific. Pea ʻoku ou ʻilo pē ko e taha e meʻa ʻoku nau ola lelei ai ki he polokalama ko eni ko e motuʻa vahe ʻe 10,000, he naʻe loto e kau fai polokalama ke nau fanongo ki he fiemaʻu ʻa e kakai. The third one, I think Tongans will have trouble with. Ko e meʻa hono tolu ʻe te tau palopalema heni. Eat with people. Ke ʻalu ʻo maʻu meʻatokoni pea mo e kakai. I think you need to tell me about that. ʻOku totonu ke mou talamai ʻe moutolu ia ki ai ʻa e founga ko ē ʻoku fai ʻaki e kai mo e kakai. But the interesting thing is in Fiji, they have Fijians and Indo-Fijians. ʻI Fisi foki ʻi ai e kau Fisi pea mo e kau ʻInitia. And they don't always mix well. ʻOku ʻikai ke nau faʻa ngāue fakataha. But last year they focused on reaching, the mission focused on reaching the Indo-Fijians. Ka ko e fakamamafa e misiona Fisi he taʻu kuo ʻosi ke nau aʻu atu ki he kau ʻInitia. And one of the ways that really made a big impact was when Fijians sat and ate with Indo-Fijians. Pea ko e taha e founga naʻe ola lelei, ko e taimi ko ē ʻoku malava ai ke ʻalu e kau Fisi ʻo nau maʻu meʻatokoni mo e kau ʻInitia. Because when you eat with people, they know that you accept them. He ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻalu ai ʻo kai pea mo e kakai, nau ʻilo leva ʻoku ke hanga ʻo tali kinautolu. And eating, like praying and listening, is a blessing. Pea ko e kai, tatau tofu pē pea mo e fanongo pea mo e lotu, ko e tāpuaki ia. The S in English stands for serve. ʻA ia ko e konga hoko eni, ko e te ngāue ki ha taha kehe. I'd like you to pray for New Caledonia. ʻOku ou kole kiate kimoutolu ke mou lotua Niu Kaletōnia. Because they are having riots, and they are racial riots in the capital city, Noumea. He ʻoku lolotonga fai e kē fakatokolahi ʻaupito ʻi Noumea, kolomuʻa ʻo Niu Kaletōnia. The first time I went to Noumea, ʻE fuofua taimi naʻa ku ʻalu ai ki Noumea. I went to the main church in town. ʻAlu ki he siasi lahi ko ē he loto kolo. It was in 2016. 2016. And at the end of the sermon, ʻI he ʻosi ko ē ʻeku malanga, I shook hands with everybody, ʻOku ou lulululu mo e taha kotoa pē. And everybody left. Pea ʻalu e kakai ia. There was only one or two people around and the pastor. Ko e kiʻi tokotaha pē pe tokoua naʻa nau kei toe holo ʻi falelotu. And I said, "There's a problem in this church." ʻA ia ne pehē leva, ʻoku ʻi ai e palopalema he siasi ko eni. Well, I went back to Noumea Naʻa ku toe foki ki Noumea last year. he taʻu kuo ʻosi. And Maveni and Annie were there as well, and Francois and his wife. Naʻa ku fakafeʻao e tangataʻeiki heʻene ʻalu ki Noumea. And when we went to the church, Taimi naʻa mau ʻalu ai ki he siasi tatau, after church, everybody stayed. ʻOsi ko ē e lotu, nofo kātoa mai e kakai. What had happened? Hā e meʻa naʻe hoko? The tension that they are having in society today, they had in the church. Ko e ngaahi fekeʻikeʻi ko ē he society ʻoku hoko pē ʻi loto he siasi. The Caldoches, the same colour as me from France, Meimei ko e kakai ko e Kaletosi, ʻoku meimei lanu hinehina hangē ko e motuʻa. Were not talking to the Kanak, who are the Melanesians. ʻIkai ke nau talanoa nautolu ia ki he kau Kanaka ko e kau Melanesia ia. And that was in the church. Pea ʻoku ʻomai e meʻa ko ia ʻo fai ʻi loto he siasi. But a new pastor came. Ka naʻe ʻi ai ʻenau faifekau foʻou. And he began praying. Ne kamata ke ne hanga ʻo lotu. God, we can't move this church without you doing something. Pehē ki he ʻOtua, heʻikai ke malava ke mau tokoniʻi e siasi ko eni ʻo kapau heʻikai ke lava fai ha meʻa. And then he began to listen. Pea kamata leva ke fanongo ki he kakai. To the Kanak. Ne fanongo ki he kau ʻuliʻuli. And the Caldoches. Pea mo e kau hinehina. And he could see their similarities but their differences. Pea malava ke ne hanga ʻo ʻilo ʻenau fekauʻaki mo ʻenau ngaahi meʻa ʻoku nau faikehekehe ai. And he said, "You know, we are one church. Pea ne fakamahino kia nautolu ko e siasi ko eni ko e siasi ʻoku tonu ke taha. And there's no Jew or Gentile, there is just one." ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha Siu pe ko ha Senitaile, ʻoku tau taha pē. And he got them together and they started eating together and talking together. Fakatahatahaʻi mai kinautolu ʻo kamata leva ke nau kai fakataha mo nau talanoa. And God did a miracle. Pea fai ʻe he ʻOtua leva e mana. That they now serve together. Taimi ni ʻoku nau ngāue fakataha. And they now share together. Pea ʻoku nau fevahevaheʻaki fakataha. They have learnt that their blessing from God is a blessing to other people. Kuo mahino kia nautolu ko hono tāpuakiʻi nautolu ʻe he ʻOtua ke malava ke hoko ai nautolu ko ha tāpuaki ki he kakai kehe. 8 years ago, doing nothing. Taʻu ʻe 8 kuo ʻosi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te nau hanga ʻo fai. Now planting churches. He taimi ni ʻoku nau fokotuʻu e ngaahi siasi kehe. Just like you were doing in Tonga. Hangē tofu pē ko e meʻa ko eni ʻoku mou fai ʻi Tonga ni. And I want to encourage you with your church planting. Pea ʻoku ou fie fakalotolahiʻi kimoutolu pea mo e fakakaukau fokotuʻu siasi. And if you are going to a new area, you now have an idea of how you can be a blessing. Kapau te ke ʻalu ki ha feituʻu foʻou, ke maʻu e ngaahi fakakaukau mei heni ki he founga ʻe malava ke ke hoko ko ha tāpuaki. You begin with prayer. Kamata ʻaki ho lotu. You listen to the people. Fanongo ki he kakai. You eat with them. Kai pea mo e kakai. You serve them. Pea ke ngāue maʻa e kakai. And then you share the message of Jesus. Pea ke vahevahe leva e pōpoaki ʻa Sīsū Kalaisi. Let me tell you two stories from New Caledonia to finish. Tala atu e talanoa ʻe ua pea mei Niu Kaletonia. This is the Kanak church. Ko e siasi New one. ʻUliʻuli. Two Adventist families lived in the high-rise buildings where all of the Kanak lived. Nofo e ongo kiʻi fāmili ʻAhofitu ʻe toko ua ʻi he feituʻu ʻoku nofo ai e kau ʻUliʻuli he fale fungavaka lahi. They had lived there with them for many years but did nothing to help them. Fuoloa taʻu ʻenau nofo nautolu he feituʻu ni ka naʻe ʻikai ke nau fai ʻenau ha ngāue ʻe taha. But as their new pastor was encouraging them to be a blessing, Ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻenau faifekau foʻou ʻo fakalotolahiʻi kinautolu ke nau hoko ko e tāpuaki. They went around and asked their neighbours, you know, "What would you like to happen in this high-rise area?" Nau ʻaʻahi takai holo he fanga kiʻi kaungāʻapi ʻo nau fakaʻekeʻeke kinautolu, ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ke fakaʻamu ke hoko ʻi heʻetau kiʻi feituʻu ko eni? And the neighbours said, "Well, if you cared for our children, we could go to the shops and to the bank and to the doctor if you look after our children." Pea talaange heʻenau kaungāʻapi, kapau te ke mōmā tokangaʻi ʻemau fanga kiʻi fānau kae lava ke mau ō ki he ngaahi fale koloa. And they said, "Sure." Pea nau talaange, ʻIo, ʻomai hoʻomou fānau. And so all they did was care for their neighbours' children. Pea ko e meʻa pē naʻa nau fai, ko hono tokangaʻi. When they could. Fānau. And so the neighbours' children became friends with their children. ʻO taimi naʻa nau tokangaʻi e fānau e kaungāʻapi, hoko e fānau ko e kaungāmeʻa ʻo ʻenau fānau. And they learned about going to church and doing other things. Pea kamata leva ke nau ako ke ʻalu ko ē ki he lotu mo e ngaahi meʻa kehekehe. And there was a grandfather on the ground floor. Naʻe ʻi ai e kiʻi tangataʻeiki naʻe nofo ʻi he fungavaka ʻi lalo. And he had disabled grandchildren. Naʻe ʻi ai ʻene fanga kiʻi mokopuna ʻoku nau mamatea. And the Adventist people were willing to care for them and look after them. Pea naʻe ala mai e kiʻi kau ʻAhofitu ʻo nau hanga ʻo tokangaʻi, ʻo mo tokoniʻi e kiʻi fanga mokopuna ko eni. And one day he said to them, Pea ʻaho ʻe taha naʻa ne hanga ʻo fakahā kiate kinautolu. Why are you doing this? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku mou fai ai e ngāue ko eni? And they said, Pea nau talaange ki ai. God loves us. ʻOku ʻofa e ʻOtua kiate kimautolu. We just want to love other people. ʻOku mau fie ʻofa pē mautolu ki he taha kehe. And he said, I want to know that kind of God. Pea pehē ʻe he tangataʻeiki ko eni, ʻoku ou fie ʻilo au ia ki he ʻOtua ko ena. He said, Can you come and tell me about your God? Ne kole kiate kinautolu, mou ō mai muʻa ʻo tala mai kiate au ʻo fekauʻaki pea mo hoʻomou ʻOtua. He opened up his home, which is there. Naʻa ne hanga ʻo fakaava hono ʻapi, fale ko ē tafaʻaki ko ē. And they went with Discovery Bible reading. Pea naʻa nau ʻalu ē pea mo e faʻahinga founga ako Tohi Tapu ko eni ko e Discovery. Just opening the Bible, Fakaava pē hoʻo folofola. Reading it together, Lau fakataha kātoa. Asking basic questions and discussing it. Pea ʻai pē fanga kiʻi fakafehuʻi ke malava ke nau fepōtalanoaʻaki he folofola. And then after 6 months, ʻOsi mei ai e māhina ʻe ono. They had a group of people. ʻI ai leva e kiʻi kulupu. They had an evangelistic program right outside the building. Fakalele ʻenau malanga fakaʻevangeliō ʻi tuʻa pē he fale ko eni. And they baptized six people. Nau papi ai e toko ono. And they've established the church in this. Nau fokotuʻu leva e kiʻi siasi he kiʻi feituʻu ko eni. It's not in this man, the man is not pictured. This is the elder, and this is one of the pastors, and the man is inside. Ko e tangata ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku ʻi loto ia, ka ko e faifekau pē eni pea mo e ʻeletā ʻi he kulupu ia. Last story. Talanoa fakaʻosi. This is about the Caldoches, the French. Ko e fekauʻaki eni pea mo e kau hinehina. Same church. ʻI he siasi tatau. And the man right at the back, Ko e tangataʻeiki ko ē ʻi mui atu. Emmanuel and his wife retired and went to a Caldoche village, Tomo. Na vāhenga mālōlō pē pea na haʻu leva ki he kiʻi kolo ko eni ʻoku ʻi ai ko ē kau. This village had a Catholic church. Ko e kolo ko eni ʻoku ʻi ai e falelotu ʻo e Katolika. No Catholic priest. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pātele ia ngāue. They had mass once a month. Fai pē ʻenau lotu tuʻo taha pē māhina. And they had a big crowd if three went to mass. Ko e tokolahi e kau ō mai ki he lotu ʻe toko tolu. These people were not religious at all. Ko e kakai ko eni ʻoku ʻikai ke nau fuʻu mahuʻinga nautolu he lotu. And Emmanuel and his wife begin praying for them. Pea haʻu e tangataʻeiki ko ena Emmanuel ʻo kamata lotuʻi ʻa e kiʻi siasi ko eni. Emmanuel was a really good fisherman. Ko Emmanuel ko e tangata toutai lelei ʻaupito. And he started to give his excess fish to his neighbours. Pea kamata ke ne vahevahe ʻa ʻene ika pea mo e ngaahi kaungāʻapi. His wife was a really good gardener. Ko hono mali ko e kiʻi fefine naʻe sai ʻaupito ʻene ngoue. And she began to give the vegetables excess to the neighbours. Pea kamata ke ne vahevahe ʻa ʻene kiʻi ngoue vesitapolo pea mo e ngaahi kaungāʻapi. And in the interactions, Pea ʻi heʻenau fetuʻutaki, they discovered two people who were praying that God would do something in this village. Pea naʻa nau ʻilo ai e toko ua ai naʻa na lotua ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ha meʻa ʻi heʻenau kiʻi kolo. So they began and joined the prayer meeting. Pea kamata leva ke nau kau fakataha ʻi he lotu. And as they prayed, people began to ask questions. Pea taimi ko ē naʻa nau fakataha ai ʻo lotu, kamata leva ke fakafehuʻia e kakai he kiʻi kolo. There was a death in the village. Naʻe mate he taha, naʻe mate he kolo. And there was no priest to bury the person. ʻIkai ke ʻi ai ha faifekau ia ai ke ne hanga ʻo fai e putu. So they asked Emmanuel, Can you get your priest to come and do the service? Naʻá ku kole leva kia ʻImanuela, ʻomai muʻa ho faifekau ke haʻu ʻo fai e putu. So Dr. Hatsa, the Adventist pastor, came and did the funeral. Haʻu leva e faifekau ʻAhofitu ko eni ʻo fai e putu. The people loved it. Pea fanongo e kakai, ʻofa e kakai he faifekau ko eni. And they said, "You know, what kind of God is your God?" Pea ko e fehuʻi ʻa e kakai, ko e ʻOtua fēfē nai ʻoku mou lotu ki ai? And they said, "If you come to our house, we will just open the Bible and read it." Nau tali ē, kapau te mou ō mai ki homau fale, te tau lau e folofola pea te mou ʻilo. And with these irreligious people, Ko e kakai taʻelotu ko eni. On Wednesday nights, ʻI he pō Pulelulu, they have 30 people reading and praying together. Feʻunga pea mo e toko 30 ʻa e kiʻi kulupu nau ō mai ʻo lotu, pea nau lau e folofola ʻa e ʻOtua. And the elder, Ko e ʻeletā ē, who's pointing ʻa ē ʻoku hiki ʻaki hono nima, to the man with the hat on, pea mo e tangata ko eni ʻoku tatā. And if you can see, I'm standing next to him. Pea te ke fakatokangaʻi ko ia ʻoku tuʻu ko ē he tuʻa. He was the first one baptized. Ko e tangata fika ʻuluaki naʻe papitaiso. You see, we in the TPUM have followed this gardening model to become a disciple-making movement. Sio ki he founga eni ʻoku tau ngāueʻaki hotau ʻiunioni, ʻaki e founga ngoue, ke ngāueʻaki e founga ului laumālie. 'Cause we have been chosen for mission. He ko hono ʻuhinga he kuo fili ʻa kitautolu ko e ʻuhinga ko e misiona. Blessed to be a blessing. Tāpuaki ke ke hoko ko e tāpuaki. And now here's some other practical ways Ka ko e ngaahi ʻū fakahinohino mātuʻaki mahuʻinga ē. to be a blessing to those around us. Ke ke hoko ai ko ha tāpuaki kia kinautolu ko ē ʻi hotau ʻātakai. May God bless us Ke fai tāpuekina kitautolu he ʻOtua. as we are blessed to be a blessing. Ke tau hoko ai ko ha tāpuaki kia kinautolu ʻi hotau ʻātakai. Let's stand for prayer. Our gracious God, thank you for the blessing of heavenly music. And thank you that we are chosen like Abraham for mission. And you are faithful, even though at times we are blessed, but we're not always a blessing. We get discouraged because we don't feel blessed. But thank you for your faithfulness. And thank you for your promise. And thank you that we will be a blessing. May we do that to give you honour and glory through Jesus Christ. Amen. Fakamālō pē ki he tangata alea, kae ʻumaʻā Maveni ʻi he lava lelei ʻo ʻetau houa malanga ʻo e efiafi ko eni, pea ʻoku tau fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke hoko e tāpuaki ʻa kitautolu ko e tāpuaki, ke tau toe hoko ko e tāpuaki ki ha niʻihi kehe ʻi he moʻui ni. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō ki he ongo faifekau, ka ko e ongo palesiteni ia ʻoku tau fakamalumalu ai ʻi he koloa folofola pea mo e tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fie fakamanatu atu pē ʻi he efiafi ni ʻa ʻetau polokalama ki ʻapongipongi, ko e kamata Sāpate ʻapongipongi, ko e fakaafe pē ke tau toe kau fakataha pē ʻapongipongi. Ko e 6 tā ʻuluaki ai, 6:30 ko e kamata ia ʻetau kamata Sāpate, pea ʻoku teuteu mai ki ai e hiva ʻa Vavaʻu pea mo Haʻapai, pea te na fakahoko fatongia ʻi he efiafi ʻapongipongi. Kei fakaʻamu pē ke tau kei kau fakataha pē ʻi he ngaahi pōpoaki pea mei he kau palesiteni naʻa nau lava atu ki PNG ʻo fakahoko ai ʻa e ngāue fakaʻevangeliō ai, te nau vahevahe atu ia ʻapongipongi, pea pehē ki he tangata lea pē ko ia ʻoku tau fononga mai pea mo ia ʻi he toenga ko ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he weekend ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻamanaki ke foki atu e kau folau ki kolo, ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia ʻoku nau tatali pea mei ai, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakafofonga atu pē tangataʻeiki palesiteni ʻa e houngaʻia koeʻuhi ko ʻetau kei nofoʻi mai ʻa ʻetau ngaahi polokalama. Ka ko hono fakakātoa, fakamālō lahi atu, ʻo talamonū atu e toenga efiafi ko eni, mālō ʻaupito.